Probablemente voy a recibir críticas por esto. Pero aquí está la razón por la que creo que debes abrir tu cocina al comedor. En primer lugar, por la mayor sensación de amplitud, sobre todo en espacios reducidos. En segundo lugar, socializar con la gente que tenemos en casa y no castigar a las personas dentro de una cocina cerrada. Importante, vas a tener un mayor aporte de luz natural, algo imposible de replicar con la luz artificial. El ruido de la campana ya no es un problema, 45 decibelios no son nada. Y eso es todo, ¿qué me dices? ¿Me merezco una crítica o no? Te leo en los comentarios.